Doordarshan Tripura nai tongnai joto takhuk tei bukhuk songno tinini Hello Sakham pandao lamsogo. Khajani takhuk tei bukhuk song, tini kokti sal haini bagwi chwng haino hai norokni bwskango Hello Sakham panda tubui phaijago khua. Tamni hwnmale o pandani bisingtwi chwng norokno sakno bahai khe naikolwi tongnai tei bemar rok wngkhe chwng tamo khlainani nang, abo hai rok norokni thani chwng koktwma tubui phaio. Tei abo hai kheno chwng chini studio o obo hai kheno haino hai tei khoroksa elem kwrwngno chwng kobogwi tubukha. Khajani takhuk tei bukhuk song, tinini elem kwrwng wngkha borom gwnang Doctor Ashish Debbarma. Doctor Ashish Debbarma wngkha Associate Professor AGMC tei GBP Hospital ni. Khajani takhuk tei bukhuk song, tini Doctor Babu bai damsa jora tei norok bai dadak sidak chwng o pandani bisingtwi koklam salainai. Norok chwngno kokdukni bisingtwi norokni swngna muchungmani kokrok norok swngwi mano. Hinkhe khajani takhuk tei bukhuk song, chini tini je kokbothoma tubui phaikha norokni bagwi, abo wngkha tuberculosis. O je chwng je TB ba jokha je hwnmani, o bemar ni no twi no chwng koklam salainai tini, bahai khe wng tei wngmani yagulo chwng bahai khe chikitsa khainani nang tei chwng swkangni simi bahai khe sotorko tongwinai chwng a bemar no bahai khe kasuwi man, abo hai rok no koklam salainai. Hinkhe Doctor Babu no haino hai chini studio o lamsogo. Khulumkha. Hinkhe obono sir no swngna muchungmani khe swkang puila, chini borok rok kwbangma saimano hai phano borokno tei kisa kaham khe sukrubwi sanani nango je o tuberculosis hwnwi hwnmani obo tamo bemar tei bahai wngkhe o bemar no manjagwi man. Belai kheno hambai jotono no tei ano nuhunma gwnwi. Chwng tini tuberculosis no twiwi kisa sukrubwi salaiano. Tuberculosis wngkha amo ekta jokha bemar. Chini khaklabo a bemar wngo primarily. Hai phano a bemar wngmani bagwi je bacteria, je yong phano hinchinani je responsible amoni bumung wngkha Mycobacterium tuberculosis. Hinkhe a bemar primarily amo khaklapni chini phusphus hai khe ba langko thangwi amo a bemar start khaio. Hinkhe amo bade bo chini je bwsakni je vital organ jekunu jagao bo a bemar wngwi mano. Jemon a bemar brain no bo wngwi mano, a bemar spine no bo wngwi mano, a bemar tini bekrengo bo wngwi mano, tini urinary tract o bo a bemar wngwi mano, hwnkhe kidney o bo a bemar wngwi mano, hai tei ko. Hwnkhe chini ekta in general ekta belief tongo je TB ba jokha bemar wngkhe chini khaklabo simi wngo. Actually khaklabo jeta wngmani je jokha bemar, amono khe chwng pulmonary kok sino. Hwnkhe extra pulmonary kok khe jeta chini phusphus ba langni baire onno organ o jokhon a bemar wngkhuru, chwng aphuru khe extra pulmonary kok sino ta haiko. Hwnkhe mo tuberculosis bo chini bwsakni jekunu jagano wngwi mano. Hwnkhe tini chwng tuberculosis no twi samani karon wngkha, mo bemar onek somoi chwng specially para amchai rogo manjakma pore bo chwng kaham khe naikini khaiyani bisingtwi hamwi thangano hinwi chinta khaiwi chwng treatment rok nahaiya tongkha, onek somoi borok thwi pho mano hai tei ko. Hwnkhe nukjakha je TB manjakjak borok rok amo latent TB bo hino. Latent TB khe amo bini bwsago a Mycobacterium tuberculosis je jibanu, jetani bagwi a bemar wngo, amo bini bwsago tongo thikno, kintu bini test khaikhe bo positive, kintu bini kunu problem wngya, bini kunu symptoms ya, asymptomatic, bini kunu problem bo wngya, bo tongwi chawi bini je normal life no bo lead khai tongo. Kintu hai hinwi bo je TB bemar kwrwi ba bo je kaham kwrwng buino solori maya amtwiya, bo kintu buino khe solori pho mano. Ka amo kaisa tongo, khe ta kaisa khe tongo jeta active TB ta, active TB khai amo khai chini khaklabo wngkhe bo kuchuknai, bo bini khaklap sajaknai, horo bo kolomnai, hwnkhe amtwi kheno chwng, hwnkhe bo kuchukma bo amo salsa salnwiya, minimum jeta WHO chwngno je sama khai, minimum bo sat, mane 3 saptaho, 21 din hai khe bo amoni besi je borok kuchugo, kuchuk phuru je borokni thwi ba mucus phaio, amo rok wngkhe chwng immediately test khaimani bisingtwi bini bwsago TB da tong na kwrwi, amono chwng kaham kheno confirm khaina nango. Ebong confirm khaikhe bo kunu kwrwi na kwrwi, tangwi himale amoni bagwi bithi tongo. Just bo bithi regularly 6 theke 9 mas bithi jodi bo chakhai, bemar bo kaham kheno hamwi mantai ko. Hingke obo khe motamuti kaisa mane ang ekta brief ekta idea rikha. Brief ekta idea mane chini naitongnai takhuk tei bukhuk song busi mankha na TB wngmani theke mane paithak jora mane tam tam khaina. Motamuti kaisa hingke chwng tabuk tei kisa mane details ba tei kisa tabo bai khe solo amo twi khe salaiyano. TB bemar wngkha, prothom no chwng sai mana nangnai. A bemar wngkha droplet, droplet mane nwng kuchuk khai ba haichuk khai je chini bukung twi ba bukhuk twi je nokhorwi thangmani a droplet ni bisingtwi no amo tei masa borok jodi amano bo inhale khai khai lama hormani bisingtwi jodi bini bwsago nahakhe bo TB bemar soloi mano. Hai tai hwnkhe ai bini TB bemar soloiya tongna bagwi ba TB bemar manjakrokbo bo ontoto mask rok phano thepanani ba kuchuk khai bini yak bai omtwi khe bukungno kholobwi a bini je bukungtwi je phaimani je droplet rok jeno onyo jagao thangwi kobonwi thangwi tei masa jeno inhale khaiya twi ba ekjon borok bai motamuti ekta sizable distance narwgwi bo kuchuk khai ba haichuk khai amoni bagwi bo nijibo safe wngkha, bo tei masano bo teisa soloriya khai tonwi mano. Amo ekta kota hwnkhe TB bemar mankhai to ang swkangno saka, amo primarily khe chini khaklabo thangwi prothom wngrao, amoni bagwi bini khaklap sanai, bo kuchuknai, kuchukma bo salsa salnwi ya minimum 3 soptaho ba amoni besi bo kuchuknai. Hingkhe bini kuno unexplained no, unintentional bini weight loss wng thanai, bini ojon rok komi thanai, bo fatigue wngnai, bo ekdom durbol wngwi thanai, bo lumnai, ebong kwlwi lumnai, amtwi tang khe nukjakha je mo bemar ekta opportunistic bemar. Opportunistic bemar mane mo bemar je borokni HIV gwnang, je borokni AIDS man wngwi tongkha, ba je borokni diabetes tongo, hwnkhe amtwi bemar rok je borokni tongo, bongni a jagao khe immunity, borok to already immunocompromised disease twi tongbaio. Borok immunity bai compromise khaisi a disease no twi a borok rok thangwi tongma ba, a jaga rok khe amtwi bemar rok dati no habwi manta. Tangwi himale mo nukjakha je ang thaching saka latent TB mane je borokni TB bemar tongo, kintu bo asymptomatic, bini kunu symptoms se nukjakya, bo kaham kwrwng no tongo. Khe amo ekmatro sombhob je borokni immunity power kwrak. Immunity khe tamo je chini bwsago je phan tongmani, je phan antibody ni ta, phan mane ang oro antibody bujogo. Jeta je chwng o sir, o rog protirodh khomota. Rog protirodh khomota, hai tai ko. Mane ability to defend ourselves from infection, am kok tai ko. Amtwi je borokni kwrak, strong tongkhe a jagao kintu mo TB bemar bwsago habwi tongphano bo active wngwi manya ta. Hwnkhe active TB khe bo amo multiply khaiwi, hwnkhe bo replication khaiwi amo teibo bibhinno bono problem, symptoms, symptomatic wngkha. Hai phano oro kunu aswk uanana kwrwi, karon bemar no jodi chwng kaham khe detect khai khe mankhai, a bemar no chwng mane treatment khainani chini bithi tongo. A bithi no chwng just regularly chana nangnai. Government amno twiwi agi to RNTCP tongmani amo ta exist khailiya. Tabuk National TB Elimination Program hinwi tongo. Amoni bagwi bithi bo mangna no mano. First khe chini detection swkang kaham wngna nangnai. Erpore bithi mangna mano. Ebo borok ekta card swlamwi rio hospital o government ni torof hoite. Amo wngkha national program do. Hwnkhe card swlamwi rio. A jaga o nini bumung, age, buphuru no detect wngkha, everything tongnai. Hwnkhe nono romni mas kaisa bagwi bithi rikha. Hwnkhe mas kaisa paiya swkang no ekta date rikhe nwng thangwi teisa a bithi no mangna no hospital ni naharwi tumnani. Hwnkhe amo jehetu salsa salnwi ni bithi, amo antibiotics no, kintu amo onek din chana nango, at least 6 to 9 months chana nango. Ko oro nukjakha je onek bemar manjak bororok, borok bithi chao thik no, mas kaisa rok chawi, 2 mas rok chawi, bo jokhon bini bemar hamkha, mane bini symptoms rok kaham hinwi nijino feel khai phuru khe borok tei bithi chaya rok wngwi tongo. Amo kintu belai khe hamya, amo in fact amo khub danger se. Tangwi himale amtwi khe chawi mane hamkha hinwi chaya tongani ulo teisa bari khe teisa chaphinai, ulo teisa hamkha hinwi chaya tongkhe amtwi wngte wngte ulo khe bo multi drug resistance wngwi thango. Multi drug resistant mane tamo? Amo wngkha a bithi ni, a bithi, bithi mane toro antigen. Hwnkhe antibody je chini bwsago tongmani amo bithi ni slai bwsak kebel wngwi thango. Hwnkhe ultimately ulo khe a bithi rok kamo nangya wngwi thangta. Kamo chwng khub a bepare socheton ma tongnai je bithi no chwng thik khe chana nangnai. Amo holi phano thangthung, ba symptoms komi phano thangthung, hai phano doctor ni rule onujayi ba WHO, World Health Organization je instruction rio, a onujayi chwng a bithi no chwng chai thana nangnai. Haita. Mane o chwng mane check khua belai check lekha hwnkhe kiriya wngwi thangmani abo haita. Hwnkhe abono mane waisa chao mane hamsokya sani no haino yakarwi. Amo wngkha sir, angko amo ang thaching saka, 6 to 9 months bithi ma chao continuous. Continuous. Hwnkhe nwng amo mas kaisa rok chakhaino tamo wngkha hama hai ma tongo. Kintu amo hammani process o se tongkho, hamsokya kho bwle. Hamsokya kho. Hwnkhe a somoyo borok rok tamo khe neglect khaiwi taisa je bono 1 mas ni bithi rina kok bo thang naiya ta. Thangya. Khe chaya. A hamwi thangkha bwle hin tongo. Kintu nukjakha je 2 mas pore taisa wngwi phaiphiro. Hwnkhe taisa uthali phaiphiro khe bo taisa thang bithi naio, taisa holio, hwnkhe taisa nahaiya wngo, taisa amtwi khe irregularly chakhai tamo wng ulo khe a bithi ekta somoi phaio, a bithi a bwsago samung se nangya. Hwnkhe oro ang sana naimani ani message khe hai, romdi, tuberculosis ni bagwi fix koyekta bithi tongo, antibiotic phano ta. Hwnkhe a bithi to, tabuk ahai in general antibiotic khe mo nangya khe ta kaisa antibiotic rio, mo nangya khe ta kaisa rio. Hwnkhe tuberculosis ni bagwi to mo nangya khe ta kaisa rina bagwi to bithi kwrwi bwle. Bithi kwrwi. Aro total se soi satta ba atta bithi tongo. Hwnkhe amono tuberculosis no hamrina bithi. Hwnkhe amo se jodi bwsak ragwi thangkhe ta kaisa antibiotic bai replace khainani moto kwrwi. Kwrwi. Hwnkhe amo ekta disadvantage. Hwnkhe ulo khe, bithi tongo, kintu a bithi bini bwsago kamo nangya. Amno no chwng multi drug resistant hinta. Bini bwsak ragwi thangkha, bo drug resistant wng thangkha. Hwnkhe a drug bini aro kam nangya. Hwnkhe onyo jaga ni bo onyo bithi se kwrwi hwnkhe bono bahai khe hamrina ba. Hwnkhe amo chwng kaham khe saimana nangta. Oro ekta kok chwng muitu mankha, o je National TB Elimination Program o tongo je, je borok TB manjak, borokno bithi simi riya, mangna bithi to riwo riwo, card swlamwi, bono bithi chaina bagwi borok se kaisa narwgwi riwo. A borokno bo rang riwo. Mane bini kam wngkha, romdi tabuk ang TB manjakha. Ano jodi tabuk ani ma phone thangkha ba ani kaka phone thangkha, hwnkhe bo bono sao, nwng bono bithi naikani khe charidi ebong nono rang rinai. Bono ang exactly saimanya, tini theke prai 20-25 bosor swkang tamo 900 taka khe mano borok. Haita, hwnkhe bini kam khe tamo bono o somoi moto bithi chainani. Monitor. Monitor khaina ta, je bo bithi chakha amno confirm khaina bagwi. Karon onek borok tam khai hwnkhe bithi cha bo chaya isno ang chakha rok hinwi bo sanai tongo. Ka amono naikani khaina bagwi government kintu a step bo nahajak. Hwnkhe amorok bo chwng saimana nango. Hwnkhe bithi bo mangna mano, taisa bithini loge loge vitamin tablet rok bo alada babe mano. Hwnkhe taisa bono naikani khaina bagwi bo borok masa narwgwi rio. Je borok a rugino tlang thangnai hospital o, bono no soikhe bono rang rio. Khe a sep rok chwng nahana nango. Aswk khe khai tongwi sino no, tak jora tei tuberculosis no chwng control motamoti khaikha thik no, kintu ekdom paisugwi elimination khe chwng khaisi maya kho. Hwnkhe government o step naharwi tongo, kintu government step naharphano chwng bo nijini huite socheton ma tongnai, amono chwng bahai khe government ni a step rokno bahai khe chwng teibo kaham khe effective khaiman, amono ani message tai ko tini. A subida no avail ma khainai. Avail ma khainai. Chwng tabuk chini Doctor Babu bai kok salaimani bisingtwi chwng sawi mankha je tuberculosis ba jokha hai bemar obo hamwi thango, hamya wngya. Tamo khe chwng je doctor rok sama twi je borok course rwma hai 6 to 9 months obo mane 6 theke 9 mas. Amo complete ma khainai. Complete je course tongmani bithini abono complete ma khlainai. A bithi bo magna no mano. Bithi bo magna no mano. Hinkhe je monitor khlainai aboni bagwi bo alada rang mano. Rang rio. Hingkha hinkhe tei bo bahai khe, mane government to bini torof hoite bo try khaino tongo. Amtwi kheno government o protek 5 bosor ekta step naharo, hingkhe amo bwswk bongni actually hamri mankha, bwswk eradicate khai mankha, amoni pore tei 5 bosorni bagwi borok teisa tam action plan nahata. Nahajak. Amtwi khai khai tong thai ko. Hinkhe obono sir teisa kisa sai khna rwkhe srai srai khe bo bahai borok rok tuberculosis manjak? Bo hai borok rok tuberculosis borok to jekunu borok manjago, chwrai bo manjak mano, okra bo manjak mano, ebong sikla bo manjak mano. Kok khai, je borok rok immunity compromise twi tongnai, disease twi tongnai, jemon diabetes ba HIV positive ba AIDS ba hypertension, borok wngkha amno hino immunocompromise, borok nijini immunity bai mane kwthalaiwi se abono borok disease no twi borok thangwi tongna chesta khaio. Khe amtwi borok rokni immunity bo aswk rakya. Khe a jaga rok khe mo bemar rok belai manjak tangkha, chwla phano wngthok, bwrwi phano wngthok, chwrai, mane sikla phano wngthok. Khe a borok rokni bisingo mo bemar belai manjak ta. Ar ta kaisa kok khai ang sana muchungma khai mo bemar je borok rok romde ekta close ekta nogo tongo, bini aro kunu ventilation khub bisi kwrwi, doga rok khub bisi kwrwi, hwnkhe janala rok tongbo sob somoi kholobwi tono. Amtwi jaga o jodi masa swk jodi TB manjagwi tongkhai, a gana gini ni nokni borok rok bo amo TB manjakna belai kheno chance tong taiko. Amono ani sana muchungma khe hai, nok tangkhai amo kaham kheno well ventilated wngna nangnai, aro nobar, fresh nobar hamna nangnai, ebong a fresh nobar teisa nokhorwi thanani bagwi bo lama tongna nangnai ventilated. Hwnkhe well ventilated jodi nok tongkhai, amo TB bemar manjak a rom nogo jodi kebo tong phano tongkhai, a bemar tai masa thani soloknani risk onekta no kom wngwi thango. Amo ekta kok. Ar dui number kok khai je borok 3 soptaho ba amoni besi kuchugwi tongkhai, hwnkhe bo kintu immediately doctor bai malaina nango. Ebong doctor bai malaikhe bo koyekta compulsory koyekta test khainai. Bo jodi TB, jokhon bo saimankha je mo 3 soptaho ba 1 mas dhore bo kuchugwi tongo, hwnkhe bo swngnai, history o bo swngnai je buntwi dhoroni kuchuk, kuchuk phuru khe kuno thwi da phai ba kof da phai ba amtwi thwi jatiyo manwi amtwi phele phele kun da phai, amorok bo nainai, number one. Second thing is, bo jodi amo suspect no khai tongo, hwnkhe bo immediately cough test khainai, cough test khainai, cough test bo ontoto tin bar khaio. Prothom khai positive phano manthung, negative phano manthung, bo jodi thik thik no suspect khai tongkha khe tin bar khaio. Tin bar khaiwi jeta dui bar wngmani, positive jodi dui bar wngkhe bo aphuru khe positive hinwi no romta. Romnai. Khe jeta sir, o jorao kaisa kokduk bai kwrwng nai di. Lamsogo, hello, sakham panda o, hello, sabo wngkha? Hello. Hello. Sabo wngkha? Ang Beherabari ni se. Lamsogo, hello, sakham panda o. Tamo swngmung tong? Ani kok, ani ko ang no hamya ta kok sana ta. Phai bai khe ta. Nini umor bwswk wngkha bukhuk? Ani umor kha 58. 58 na? O jorao doctor babu nini khorang khwnai tongo do? Nwng tamo swngna muchung swngwi mano? Hello. Ani khe sa, oti se, wngko sugar tongo, thyroid tongo do. Hwnkhe, wngko. Do, do, test akon khaiya do, test khaiwi, wngko normal o tongo. Hwnkhe normal o tongo, hwnkhe bithi chai tongkha, hwnkhe mokol khe, wngko mokol kisa komikha, mokol ni somosya hamya. Acha, khwnadi sajak tei wngkha bukhuk, ang bujikha. 58 years o diabetes gwnang tei thyroid ni problem tongo hwnkhe, nini prothomono nwng Abono doctor sani sani kisa saimano muchungma ta. Amono sai tongo. Kok khe hai, je borok diabetes gwnang, bo bini sugar level, mane glucose level, chini bwsakni thwio je kwtwini level, amono chwng control o ma tongnai. Amo actually fasting, fasting mane mai chayawi hwnkhe amo 70 theke 110 milligram per deciliter ni bisingo tongdi. Ar chawi, mane postprandial khe nwng 140 ni bisingo, 140 milligram per deciliter ni bisingo tondi. Amo khe nini belai kheno nango, ek. Dui number kok khai bithi chadi, bithi cha phano nwng koyek din por por ba ontoto maso waisa phano blood test khaidi, nini je sugar ba glucose level, bo level o tong nwng amo saimana nangnai. Hwnkhe amno jodi nwng control o tongkhai, aswk wanana kwrwi. Ar dui number kok khe jodi amo control o kwrwi hwnkhe, hwnkhe kintu nini koyekta chini bwsakni organ nosto wngwi mano. Jemon mokolni kok nwng saka, mokolni je diabetic retinopathy hinwi tongo, chini je bokolo retina hin tongmani amo nosto wngwi thango. Hwnkhe kintu amo jodi nosto wng thangkhai nwng ekdom total blind, mane nwng hima kok khai je borok rok amno manjagwi tongnai khe total blind wng thango. Total blind mane bo ekdom kana wng thanai ebong a kana tai reversible wngya. Amo ekta kok. Dui number kok peripheral neuropathy hinwi ekta bemar tongo. Bo chini bwsakni buchuk phasingni jaga rogo thwi cholachol kaham khe wngyani bagwi a jaga rogo kwsarok wngkhai, hwnkhe amo kwsarok wngkhai amo actually hamya. Amno dressing khai phano, dressing khai phano amo heal wngya. Hwnkhe erpore tongo, jodi amno nwng control o khaiya hwnkhe nini kidney hamya wngwi mano, kidney bo kaisa amo diabetes ni ekta, prolonged diabetes ni ekta complication. Nini heart, heart je chwng je pumping system je tongmani, je heart jeta tam hinani amno heart tai ko. Hwnkhe amo bo onek somoyo nwng bibhinno problem wngwi mano. A jagao kaham khe oxygen thaiya, thwi supply wngyani bagwi, coronary artery tei thwi supply wngyani bagwi aro necrosis of the heart muscle wngwi mano, jeta myocardial infarction bo amo ba heart attack hinwi je chwng samani, amo bo amo manjagwi mano. Sutrang, mokolni doctor bai naijakma khai, thyroid hoite mokol infection wngo, hwnkhe wngko haita. Hwnkhe ang to je samani sakha, o je thyroid bo amo actually control khaina nango, aro T3, tetrahydrothyronine, hai khe triiodothyronine, tai thyroid stimulating hormone, a tinta hormone no chwng within normal o tonna nango. Within normal o tongkhai amo tonnani bagwi nini bithi chwng ma cha ta. Hwnkhe regular bo bithi bo chai tongo, hwnkhe normal o tongo, hwnkhe ani ekta advice je periodically nini thyroid ni profile, specially T3, T4 ebong thyroid stimulating hormone, a tinta ni level at least 2 maso waisa phano naidi, ar yango sugar khe to amo nwng at least 15 din ba 10 din por phano naidi. Sugar ni level naina hwnkhe nwng glucometer hinwi kaisa jontro tongo, amo niji niji no suplawi, thwi thopsa bai no nwng amo nai mano nini blood sugar level ba glucose level bwswk tong. Amno jodi nwng control o tongkhai asa khaio nini problem wng glak. Amno jodi control o tongya hwnkhe o je ang samani complication nwng manjagwi mano. Ebong 58 years kintu amo ekta prime time, hoito onek bosor dhori nwng manjagwi tongkha na. Hwnkhe nini a mokol jeta hamwi thang phano nwng amo hamwi thangkha hinwi ta hindi, amono nwng teisa check khainani chaitokdi ta. Hambai. Hwnkhe haino hai tei kisa kokduk bai kwrwnglaini chwng o jorao. Lamsogo, hello, sak hampandao, hello, sabo wngkha? Hello, sir. Ei, lamsogo. Biyang ni wngkha takhuk? Ang Hampani. Lamsogo, hello, sak hampandao. Tamo swngna muchung nwng swngwi mano. Doctor babu o jora nini khorang khnai tongo do. Sir, ang Khampani, ang Kishore Kumar Debbarma, ang kaisa o mane lwi tokwi o tola o sirok mane ko tang khe motogo. O siri ko yang go khirok bothoma sini phaiwi ko mani motogo wngkha abo bwtwi khe hamnani hinwi. Motokma hwnkhe motokmani bithi tongo, nwng belai motokkha hwnkhe amo levocetirizine jaito tablet chai mano, hwnkhe jodi aro jodi motok khe pukdi, erpore dorkar nangkha ah jagao nwng powder tongo, amtwi antiseptic powder tongo. Kam bithi khaikhe bomtok, bomtok kam khaikhe motok ta sir. Bomtok kam khaikhe ah jaga simi ya, jekun jaga no motogwi mano. Hwnkhe amono nwng bomtok nangya jat khe tondi, hwnkhe sap sutra khe tondi, kwran khe tondi, twi rok nang phano amono hui khe di, hwnkhe motok khe to, hwnkhe Chini khirokmungni, khirokmungni yang seat twngsa kwrwi. Amo khe nwng doctor bai thang malai di, general surgeon bai naikhai aro borok test khai nainai yasi sorawi, aro jodi kuno tract rok tongkhai ba piles child rok tongkhai amo diagnosis khainai, diagnosis khaikhe hoito operation nangwi mano ba bithi bai jodi amo samkha bwkha amo nwng hamri mananai. Amoni bagwi aswk manana kwrwi. Ei swngdi ta. Ekdom. Yapha motogo. A motokmani eki kok nwng a jaga pha motogo sir, yapha motogo, wngko chikon chikon phaio, mane bukur kuk phaio, yapha. Amo khe nwng ek kam khaidi, ma gana gini ni kuno hospital o thangwi multivitamin tongo, multivitamin B complex, amono dino kolsa khe mas kaisa rok chadi, hwnkhe asa khe hamwi thangano. Do? Tam chana sir? Multivitamin. Amo chini government hospital o available tongo, aro thangwi chadi. Do? Aswkno. Neta kaisa sir, nang swng tongo. Wngko, o kok khe swng tongo, bung khe ma phaidi. Wngko, o yasku kugo. O yasku mane wngkha ta wngkha. Amo bo actually amo yasku kugui thangmani je ba yasku rok mane nokhorna naima rok amo rok jotono multivitamin kom ni bagwi wngwi mano. Hwnkhe nwng vitamin C, multivitamin mane nini a je B complex vitamin, jete water soluble vitamin no nwng belai khe chanani chesta khaidi ta. Do? Hai phano jodi amo chaibo hamya hwnkhe nwng doctor bai khe manaina khaidi. Bujikha? Aswk kok. Belai hambai takhuk, chwng bai kwrwngmani bagwi naitongdi chini panda payasak, teibo saimanani bagwi TB tamno hwn. Hwnkhe sir thachingphuru chwng je salai tongmani je cough test ni kok salai tongmani. Cough test ko chwng tinbar khaio, tinbar ni bising duita jeta positive ba negative, amono chwng jeta duibar nokhormani amono chwng naharta, hwnkhe amo to chwng khaio microscope tolao nai, tuberculin bacilli to da tong kwrwi, amo chwng naio number one. Second thing khe chwng X-ray khaio, X-ray o jodi lung o kunu infiltration tongkhai, aphuru chwng suspect khaio je na. Kintu golden test jeta chwng hima khai, amo khe to chwng o cough test no khaio. Hai ta. Hwnkhe CT scan rok chwng khaio. CT scan khamani bisingtwi bo chwng abono teibo further amno chwng confirm khai ta. Hwnkhe tabuk romdi, Hwnkhe sir, kaisa kokduk bai kwrwngnai hain hai tei waisa. Lamsogo hello, sakham pandao hello, sabo wngkha? Hello. Hello. Sabo wngkha takhuk? Ang khe Khowaini, Nalgondaini, Khogendra Debbarma. Lamsogo takhuk, sakham pandao, tei kisa phan khe kok da saimano? Ang Melkani, Khnakha. Khnakha, khnakha. Khnakha takhuk. Nini tamo swngmung tong swngdi. Ani swngmung hwnkhe, ani yasku tolai khe dukhu mankha, tabuk hamya to, hwnkhe yasi gala kisa dukhu manjak, yak abo bormaya. Acha. Hamnani abo sano ang ngota. Acha, yasku o dukhu mankha, amo nwng kunu kwlaima rok da tong ba bulaima rok? Hwnkhe kwlaima tongkhai, takhuk amo jehetu sai tongo hwnkhe, nwng samani bithirok chawi phano hamya hwnkhe, nwng aro kisa X-ray kisa khaina nango. X-ray o jodi kunu aro crack da wng tongkha na, yasku mane ekdom serious babe to amo baiya khuna, hwnkhe to nwng amtwi khe kok sai tongma glak khumo. Hai phano onek somoi linear ekta crack wngwi mano, linear crack khe ekdom bwkhanai theke phano chikon. Amo onek somoi X-ray bai se sijakya. Amtwi jodi crack tongkhe nwng kisu din amno plaster khaiwi, nwng a je joints no nwng mane rest o ma tonnai. Hwnkhe rest o tongkhe kam rok khaiwi rest o tongkhe asa kore nini amo hamano, haiya khe nwng jodi a jaga o tao doctor malainani subida kwrwi ba hospital thana subida kwrwi hwnkhe nwng a jaga o hokusu rimano, haiya khe nwng amno khe heat therapy hinta. Hokusu ridi, haiya khe ba borop no nwng khatorwi amno rikhe bo amo nwng aram manano. Hokusu pho rimano. Amtwi khai khe asa khaio hamano. Sir, ani yak tisai miya, ang gonji bo chumya. Tei yak tisai miya hwnkhe nichoi nini amo a kwlaimani bagwi phano wngkha na. Hwnkhe abo ya, abo khe kwlaimaya do. Abo khe emni se amtwi wngo do, hwnkhe amo bwswk yakung se. Bwswk balokha ba nini a yak tisai miya samani? Yak khai gotaklai go machine khaikhe bai kha. Oh, bujikha. Hwnkhe amo bormaya ble nwng amo physiotherapy bai malaina nango, hwnkhe bo physiotherapy malaiya hwnkhe nwng at least yakno mochomwi omtwi Deuce ball hino do, o je ball, norom ball tai ko. Tennis ball. Hwnkhe abono nwng omtwi khe romwi kaham khe je mansa mochomdi, teisa release khaidi, kaisa rosni suja khai ta. Nini elbow no flex khai, nwng amtwi khai khai hoito manano. Hwnkhe aro bo nwng actually kisa massage ma khainai. Niji niji bo massage khaimano, haikhe nokni borok no bwsa bwtwi ba bihik no sadi amtwi khe massage khai ridi hinwi. Amoni idea wngkha, o je bormaya wng tongmani, amono ado thwi cholachol no taisa normal khainani bagwi nwng jodi aro massage khaikhe, o physiotherapy rok amtwi khaio hwnkhe nini amo aste aste ham thangano amtwi ta. Dorkar nangkhai kisa multivitamin rok khe chadi, hwnkhe kintu massage khaidi, physiotherapy bai manle mankhe to belai kaham, asa khaio nini amo hamwi thangano. Hambai. Hambai chwng bai kwrwngmani bagwi, naitong di chini panda payasak. Hinkhe sir, obono chwng je salai tongmani je o test ni kok salaikha, aboni. O, chwng sama khe o je test to tin bar khaio, apore CT scan khaio. CT scan. Hinkhe tabang sana naima khai, ang to thaching saka pulmonary tuberculosis, jeta chini khakla bo wngo, chini phusphus hai khe ba lung no effect khaio. Hinkhe khakla bade bo jeta extra pulmonary tuberculosis hino, tini brain o bo thangwi tuberculosis jeta meningitis wngkha. Hinkhe romdi tini kidney o thangwi tuberculosis wngo, kidney ni tuberculosis ta, tini bekrango bo tuberculosis wngwi mano. Hinkhe chini urinary tract hini khe tongo, je jaga tei kidney twi hoite swtwi nokhorwi, erpore chini sitop tongo, ah jagani hoite chwng swtwi mani, chwla phano bwrwi phano, ka ah jaga o bo ah TB wngwi mano. Hinkhe other, sir, other organ je TB no salaini swkang sir, haini hai tei kaisa kokduk bai kwrwnglai no o jora o. Lamsogo, hello, sakham panda o, hello. Sir. Sabo wngkha? Ani mung khe Anand se. Lamsogo, lamsogo chini hello sakham panda o. Ani bai hwnkhe ba ani khe good night. Anand, Anand. Tamo, tamo nini tamo swngnani tong nwng swngwi mano o jora o, doctor babu. Problem naiba tongo, twi bono tabuk. Tamo swngjaknai tong nini takhuk? Ang swngma kha je, mane, gudna rubai hai ta gudna, gudna. Ani khe gudna khe rubaio. Takhukni boyos bwswk wngkha? Takhukni boyos bwswk wngkha, umor bwswk? Ani 36. 30. 36. To 30 years ni takhuk nini gudna rubaio, hwnkhe nwng amo eki kok, nwng eki kok amo kisa gudnani exercise tongo. Ar ah jaga bo, jodi nini cervical spondylitis rok wngwi pha mano, nwng amono kisa exercise ma khainai, wngya khe ba nwng X-ray kaisa khaiwi aro cervical spondylosis rok da wngkha, amono kisa nwng confirm ma khainai. Jodi wngwi tongkha hwnkhe amoni bagwi specific koyekta exercise tongo, biyam rok tongo, amo nwng ma khainai. Sir, emne khe hai si doi. Sadi. Sir, ani ahai si do suja khai tongkhe kaham nungo do, mane kuda nokha sa sa tongkhe kisa gas kahai bo mane kisa wngo, gas ni bagwi de wngkha namo ni. Gas ni bagwi tamo wngna koi ya, gana jodi wngkhe aro jeda ruwaio wngkha ah jaga je cervical spondylitis hintai ko, aro cervical hinwi vertebra tongo, ah vertebra o jodi kono problem wngkha hwnkhe dunuk ta, dunuk ta, guna rubai dunuk ta. Dunuk bai, ah kokno ang nung sao, amo nwng X-ray kaisa khaiwi, ah je vertebra ni position o khe thik da tong, aro khe kaisa tola kwlai thangkha, saka o kaisa gap wng tongkha, amtwi rw da tong, khe naina nangnai, hwnkhe jodi aro traction nangkhe ba traction rok riwi abono chwng correction khaikha. Hwnkhe aboni bagwi nwng aro doctor bai malai di, ai khe ba chini GB ba Government Medical College o phai di. Na sir, suja khe tongma do, suja khe tongma do, mane. Aw, nini a kok buji kha, nini amo actually oro tongtwi chikitsa khainani osubida, nwng amo ma phainai, X-ray rok ma khainai, khaiwi abono proper diagnosis khaimani pore aro physiotherapy, hai khe ba aro traction riwi nini amo hamrina nangnai ta. Buji kha? Belai hambai takhuk, chwng bai kwrwngmani bagwi, chini baksa baksa je nainai rok, borok o swngmani bisingtwino hamnani ba bithi rok manani muchungjago, jeta mane sombob ya ba possible ya, karon physical verification khaiyawi khoroksa borok treatment khainani. Jeta idea na toma khe mo program ni bisingtwi khe home remedy bai khe chwng khai. Aw, aw, abono bahai khe tamo khe bu bahai doctor ni aro amo manje tongna bai chwng tam khai ma. Abo hai. Hingke o jora haino hai tei kisa kokduk bai kwrwng sa. Lamsogo, hello, sakham panda o, hello, sabo wngkha? Hello. O jora o kokduk chowi thangkha. Hingke chwng lungs no karwi, phusphus no karwi tei kumuni jaga o je TB ang muitu kaisa mankha, amo poila chwng saima khe granai. Kok khe hai, jabo tini lung ko jokhon chwng TB manjago, hwnkhe pulmonary kok sinta. Ga amo chwng kuchugo dukhu mano, mane khaklap dukhu mano, lumo, hwnkhe horo bisi mane sweating o. Khe amorok wngkha jotono thik tongo, kintu lung ni baire, jemon bone o phano wngkha, urinary tract o phano wngkha, amorok khe kintu nono khub bisi problem khairigraya prothomo. Tak romdi urinary tract ni kokno ang sano, urinary tract o jokhon TB wngkhai, emne to urinary tract infection wngkhe chwng swtwi phuru ebong jala pura wngo, swtwi phuru ba, mane ba thwi kwchak, mane, kwchak swtwi swtwi o, hwnkhe jala pura wngo, bohok sao, amtwi wngya da ba? Oh. Amo khe urinary tract infection do. Oh. Kintu urinary tract o jokhon chwng TB wngkha phuru, aphuru bo kintu, swtwi kwchak swtwi o. Kintu aphuru khe jala pura wngya. Oh. Ang nono sana, ang sana naima khe hai, je bororok, swtwi kwchak swtwi o, ba swtwi ni logi thwi thango, jeta chwng hematuria hino. Hwnkhe kintu bo kaham kwrwng tongo, thango phaio, gurio, bini normal life bo lead khai tongo, kintu bo swtwi kwchak mang swtwi tongo, kintu bini kunu jala pura wngya, amorok kintu khub dangerous se. Oh. Amorok, karon bo namo urinary tract infection ya, bini amo, jaga, mane amo TB bo manjagwi mano, hai khe ba other malignancy, mane urinary tract o kunu, cancer phano wngwi tongkha, amtwi wngwi tongo. Amorok khe kintu nwng ekdom twisa kothin wngwi swtwi maya wngkha, amtwi rok wngya, yobo yokya, amorok khe danger. Hwnkhe jeta swtwi kwchak swtwi o kintu jala pura wngwi swtwi mankhe ulta amo khe hamphiro. Hasa hamphiro. Hwnkhe sir, obono chwng teibo, khologwi salainai. O jora o, tabuk tei kaisa hainai kokduk bai kwrwngnai. Lamsogo, hello, sakham panda o, hello, sabo wngkha? Hello, sir. Biyang ni wngkha? Ang Khumtiya ni Ratan Debbarma. Lamsogo takhuk, hello, sakham panda o. Nini tamo swngmung tong, nwng swngwi mano, doctor babu o jora o nini khorang khnai tongo. Ang mane samung khlai maya, khlai mani bisingo no yakung yak sir kor baiwi samung khai maya thang thang ta jang jang. Kabo tamo khai hamna khlai. Yakung yak siri koro mane ekdom, borma yangwi da korowi tei, himma yamtwi da? Himwi maya jang tongo, hwnkhe waising yak yo waising yak sirok. Amo bwswk balok kha ba? Ang abo wngma de 5-7 bosor ka khna. O, aswk 5-7 bosor jodi wngwi tongkhai takhuk, bisi kok salaiyawi ang mono sana muchungo, nwng immediately doctor bai malai di, ar malai phano tongkha hwnkhe nwng yango sakani je hospital kotor je jaga o joto test tost khainani subida tongo, jemon chini, IGM hospital phano hindi, Government Medical College phano hindi, ah jaga rogo phaiwi nwng phaiwi amo naiwi tamo bemar tong, amno chwng swkang ma tikhlaigra-nai. Waisa jodi bemar tamo hinwi chwng sai mankhai, amno chikitsa khaina subida. Hai ta bemar tamo, nini amo je 6-7 bosor dhori se jodi yakung sir koro hwnkhe, amo nwng immediately phaina nango. Haiya phano nwng, phaiya swkang khe ta kisa exercise rok khaidi, massage khaidi, sir korma jagao nini nok borokno sadi amno kaisa moliwi massage khai ridi hinwi. Haiya khe ba hokusu rok ridi, heat therapy rok ridi. Kintu amo nwng aswk tongna kokya, nwng actually phaina nango. Phaiwi abono test khairiwi tam bepar amno nwng saimana nango. Hwnkhe se chikitsa cholinai. Do? Hambai. Belai hambai takhuk chwng bai kwrwngmani bagwi paiyasak naitongdi chini panda. Karon 6-7 bosor dhori bini problem. Acha, abono. Hwnkhe thaching phuru chwng je salai tongmani khe swtwi kwchak, swtwi kwchak. Je borok swtwi kwchak swtwi o, kintu bini kunu jala pura kwrwi. Amo sir, kintu sir, oro tei kaisa kok ang swngna muchungmani khe tabuk o swtwi o to kunu jala pura kwrwi, kintu tuberculosis hwnkhe chwng emne phan sai mano kuchukmani tongo hwnwi ne. Aro no, obo hai mane swtwi mani ya borok khe. Amo jodi bini amo jodi bone o, bone bwkrango phano TB wng tongkha. Hwnkhe, urinary tract o phano TB wng tongkha, bo kintu kuchuglak. Amo no ang tini sana muchungma khe amo no ang bo chwrai phuru agi Amtwi sir, o jora hain hai tei kaisa TB manjak kheno bo kuchuknai amtwi ya actually. Tei kaisa kokduk bai kwrwngnai sir o jora o. Lamsogo hello, sakham panda o hello, sabo wngkha? Hello, ang khai Simnani se sir Ranjit Debbarma da. Lamsogo takhuk Ranjit no chini hello sakham panda o. Umor rok bwswk wngkha takhukni? Oh, ani khe tak 39 plus sir. 39 plus. Tamo kok rok swngnani muchung nwng swngwi mano, Doctor Babu o jora nini khorang khnai tongo. Oh, sir, ang swngna muchungma khai wngkha khe sio, mane ani khe bukhugo kwsa wngkha ta bukhugo. Bukhugo kwsa. Bosoro waini rok no, kuno phuru khe bosoro waitham rok ar wngo ta, khe 3 maso waisa rok wngkha kuno phuru. Ulo khe hamwi thango hai da? Hamwi thango, hwnkhe doctor rok bo naijak bisi chakha, chakhai ham ham thango, hwnkhe olo teisa wng khaio ta. Hwnkhe, takhuk ang mano sachinai, nini joto ham ham thango hwnkhe, nwng nini oral cavity no, oral cavity mane bukhukno nwng sob somoi hygiene khe tondi, mane hygienic maintain khaidi. Abono nwng anti hygiene, mane hygiene khainani wngkha antiseptic, amtwi bukhuk chakrwknani, amtwi, tongo bithi, aro twi kutungo kisa sapulwi, amno nwng bukhuk chakrwdi dino waini waitham swk do. Amo nwng khaimano. 2 number kok khai, 2 number kok aro je nini kwsang o hwnmani, amo usually multivitamin ni obab rok wngkhai vitamin C, specially vitamin C jeta chwng kwkhwi manwi ni bisingo belai mano, amo rok bo nwng sufficiently chadi, karon amo nwng belai chai khe phano kunu uanana kwrwi, amo ekta water soluble vitamin, amo chini bwsakni nokhorwi thango, aswk toxicity khaiya. Hwnkhe multivitamin tablet, nwng ta B1, B2, B3, B6, amtwi rok je a bithi rok nwng chadi. Hwnkhe asa khaio. Hwnkhe of course fat soluble vitamin bo nwng chana nangnai. Multivitamin chadi, ar bukhukno nwng hygienic maintain khaidi, hwnkhe asa khaio hamwi thangana. Ar jodi belai, karon nini amo to bosoro dui tin bar wngo, kintu ni dino hamwi thango hwnkhe, aswk uanana kwrwi taiko. Hamya wngwi tongkhe kintu uanana tongo. Hwnkhe le nwng hoito antibiotic chana nangmano, hoito, amo dressing rok khaina nangwi mano, amo khe amoni alada chikitsa tongta. Hambai. Emni hwnkhe sir kuno wngkha problem rok wnglangna? Na, jodi amo kwsa, rampra yang tongo, hwnkhe amo khe problem tongo, a kok nang sakha ble. Nini amo jehetu bosoro tin bar wngo, teisa hamwi bo thango hwnkhe aswk uanana kwrwi. Ani advice, nwng nini mouth cavity no hai, mane sap sutra tondi, jekunu manwi chakhai, dino waini, boa hudi, hwnkhe bwslai rok rokdi, hwnkhe, nwng antiseptic gargle, antiseptic liquid bai gargling khaidi, mane bukhuk chakrwdi ta. Hwnkhe logi nwng multivitamin tablet jeta ang sakha, amno nwng dino kolsa khe mas kaisa chadi. Do, hambai. Multivitamin sir tamo bumung omoni? Amo ang sakha bwle. Amo multivitamin hwnkhe amo joto vitamin khobwino tongo, aro nwng, water soluble vitamin tongo, jeta vitamin C. Vitamin C khe chwng boro manba, chwng kwkhwi manwi ni bisingo chwng mano. Amo chini bwsago belai khe nango do. Amo nini bukhugo je kwsangma rok, amorok a vitamin C amo kam khaio. Tei nini collagen formation nogo amo, coenzyme hisabe kam khaio. Erpore B1 tongo thiamine, thiamine o thiamine pyrophosphate, amo wngkha coenzyme, amo no active form. Amo ma chanai, erpore B2 tongo, B3 tongo, B6 tongo, amo nwng kaisa kaisa khe to paimiya bwle, amo joto combination o multivitamin hinkhe no nwng mannai teigo. Hinkhe aro water soluble tongo, vitamin A, vitamin D, vitamin E, vitamin K, amoni bo tablet tongo. Hinkhe amono nwng chadi. Hinkhe amo chakhai nini amo bo vitamin ni bagwi bo, ang most probably ang buji mankha ah jaga vitamin C tei, mane B complex ni, shortage tongo. Amoni bagwi ang nono sakha ta. Hinkhe amo nwng chadi, ar nini bwsak bukhukno nwng hygienic maintain khaidi, bukhuk chakrwmani bisingtwi. Do? Hambai. Bukhuk bolte mane o bwsalai rok bo wngo ta. Mane bukhuk poriskar tondi ta do takhuk? Na, bukhuk mane oral cavity, takhuk nwng bujiya wng tongkha. Oral cavity mane nini bukhuk bisingo nini bua thik armo khai nini bwslai ta, amo jotono khopjago. Aswk jora twi to chwng bujilaina nango do. Ang bukhuk mane nini bwskangni ar lipstick simiya. Hambai, hambai. Belai hambai takhuk, chwng bai kwrwngmani bagwi naitongdi chini panda. Hinkhe abono sir thachik phuru je chini je uansukmani, abono salaimani je, TB hwnkha hinkhe kuchukna nango. TB hwnkhe no chwng kuchugo, TB hwnkhe no chwng chini khaklapano TB wngo hwnwi. Amo buini kok tamsa ang niji se amo believe khaio kuno ek jamana o. Kintu amo amtwi ya, TB mane nini bukrok bo TB wngwi mano, bekrengo bo TB wngwi mano, nini, brain o bo TB wngwi mano, nini, urinary tract o bo TB wngwi mano, nini kidney o TB wngwi mano. Hwnkhe, TB to jekunu jaga no wngwi mano. Hwnkhe amo, khaklabo simi no wngnai amtwi kunu kok kwrwi. Kintu primarily mane, predominantly jot besi TB manjakma khe khaklabo nwngo. Kintu amo sarabo wngo hwnma kok se ang sama kok. Hwnkhe amo chwng sai mana nango. Hwnkhe kintu amoni joto nini kintu bithi tongo, nwng jodi amono thik moto. Hwnkhe a bithi bo ta, amo nwng o khaklapni bo hindi, yangni bo hindi, jotono kintu bithi khe motamoti same se. Aw, hwnkhe sir, o jora haino hai tei kisa kokduk bai kwrwng laiano. Lamsogo, hello, sakha panda o, hello, sabo wngkha? Oh, hello, ang twi twi chakmani sir. Sadi. Lamsogo bukhukno chini, hello, sakha panda o. Ha? Sadi. Ani bwsa 4 bosor do. Kuchugo ani kheng, kheng khe kuchugo, akha bo phaiya, kunu buya. Acha. Hwnkhe abo kisa doctor o twlang kha hwnkhe hamnai, haino hai wng phiro ta abo kisa sinam suman ta. Acha, bukhuk je bo kuchukmani khe koi bosor wngkha, bo to 4 bosor ni chwrai. Mane koto Bisa katwtwi wngkha sir. Bisa katwtwi jodi bo kuchugwi tongo, hwnkhe to abo nwng X-ray le khaina nango, X-ray khe khairikha? X-ray khlaiya kho sir. X-ray khaina nango, hwnkhe bisa katwtwi kachi hwnkhe bo tangwi bwswk kuchugwi tongkha, amo to naina nango. Nwng amo aro ganani kunu doctor bai malaiwi tam tam khainani khaidi, haiya khe ba direct nwng jodi Agartala gana gini ni hwnkhe nwng Agartala phaiwi pediatrics department o habwi nwng naidi. 4 bosor dhore chwrai kuchuk tongo, prai 1 bosor dhore 1 bosor dhore kuchugwi tongo mane niche aro kunu pathological anomaly to tongnai ta. Kamo nwng sai mano nwng. Hwnkhe amo o a kok no kok phaijak kha, bono hospital o tubui X-ray khairiwi dorkar nangkhe doctor jodi mone khaikhe aro cough test phano khaina hwnkhe ba amtwi phano wngwi mano je simple antibiotic riwi phano bo hamwi thang mano. Hwnkhe amo nwng kisa phaija nang ta, hai ta hwnkhe. Khe bono nwng kaham, nono, bono nwng kaham nutrition ridi, kaham nutrition ridi, hwnkhe dudh rok charidi, chamung kaham ridi, aro khe bini o immunity jeta chini o thaching samani rog protirodh khomota bari nai ta. Bemar maya tongna bagwi je phan bwsak bisingo wngmani, amono nwng kaham khe khaina khe bono nwng tabukno kaham kaham ma charinai. Hwnkhe amo jodi bono mane balance diet jodi nwng amono maintain khaikhai, bo immunity jodi ragwi phaikhai, hwnkhe bini kuchukma bo asa khaio hamwi thangano, aste aste hamwi thangano, joto toro immunity bo aswkno strong wngkhai, bini a kuchukma rok bo hamwi thangano hinwi ang kha khaita. Aboni boja bathangma kerano wana manta sir, oro twlang khe sudu bithi rohoro, hwnkhe kisa hamo, haino hai wngo. Na, na, amo haino bithi rohorwino, bithi rohoro hwnkhe tei haino hai wngo, mane amo nwng test ma khainai. Hambai. Oh, hwnkhe abo kha khlaio bujikhana chini doctor babu saka khoroksa pediatrician bai naijak di, mane child specialist bai naijak di hinwi samani kok, aboni pore a doctor nono je poramorso rwnai, aboni mote nwng. Na, ani kok khai 1 bosor jeda jehetu kuchugwi tongo. Kuchukya phano, jesa phano 1 bosor jeda kuchugwi tongkhai, amo ekta proper ekta investigation khaiwi, tamo wngwi tongkha, amono chwng saimana nangranai. Saimana nangra. Amo se ani message khai. Khe tamo wngwi tongkha, saimamani pore khe chwng chikitsa khaitogo. Amo jesa bemar, bo cancer phano chwng tong, bo cancer wngkha, TB wngkha, to ang saimana nangranai bwle. Kha saimanani hwnkhaino nwng test ma khainai. Abo specific koyekta test tongo. Abono ta. Hwnkhe tabuk romdi borok masa kuchugwi tongkha bo 1 mas dura. Kintu bo TB singya kho. Khe 1 mas dura kuchugwi tongo hinwi bono jodi nwng direct TB ni bithi ri tongkhe bo chaya bwle. Chaya, aw. Haiya da bo. Abono. Hwnkhe nwng tamo saimamani pore khai bithi ba boi khulugwi phano rilai tongma bwle. A kok se ang sama kok khe. Hwnkhe sir o jora haino hai tei kaisa kokduk bai kwrwngnai. Lamsogo hello, sakham panda o hello. Hello. Sabo wngkha? Ang Takarjala Amtol ni Johor. Lamsogo hello, sakham panda o sadi. Acha, ang tamo swngna muchung? Ani khe, ani nijini ya, ani sukni ta. Boni boyos 5.5 bosor. Okay. Chwla da bwrwi? Bwrwi, chwla. Acha. Hingke boni abo nabo narikha kisa hama o phe phe wngta. Mane bukung twimang bisi hama mano. Hingke thanda mano tei bario. Sari rok khe abo bukung twimang thik kisa. Uto bukung twimang se hama na sai ma tong ta bo. Phe pher khe. Aboni bagwi tamo bo chikitsa khlai ta, kintu tobo komiya, ha ta hamya. Emne kulum to kwrwi na bwle? Na, amtwi rok kunu kwrwi. Hingke bo amoni bagwi lama hor maya amtwi bo wngya na bwle? Amtwi lama hor maya hain ta, kintu emne ni kunu ku aswk effect wngya. Kintu bini sajna phuru kase hama na sai kusu bo khlaima hai. Amo koidin dhore amtwi wng tongkha ba? Prai 1.5 bosor, 2 bosor se khana khe. Abo nam nairikha, doctor rok nairikha. Kintu komiya ta sir. Khe aboni bagwi mo tam khe bo treatment khlainai, khlainai. Naidi, tabuk amo oro tongtwi sanani 1.5 bosor dhore bo jotoi 5.5 bosor chwrai. 1.5 bosor dhore bo lama hor to mano, hor maya khe bo bagwi thang kuno effect khlaiya do, sir. Kintu kisa thanda manda khang kheno abo bukung tei hamane, amo, takhuk ani mote khe aswk uanana kwrwi. Bini boyos joto par wngo, joto bario aswkno amo bini o kong kong immunity jodi bini grow kaham wngkhai, asa khai hamthangano. Haiya phano jehetu 1.5 bosor dhori amo wngwi tongo, nwng doctor ni aro to thangkha thikno, bithi bo chakha, kintu proper diagnosis da wngkha. Bini amo tamo wngkha proper diagnosis da wngkha. Diagnosis mane bini tamo bemar amo saida mankha. Amo se ang sai mano muchungo. Borok to, borok to abo thik saimaya ta tobe. Hingke amo no, amo norok se saimaya, hingke saimaya ta, hingke amo proper diagnosis romdi nwng tabuk, doctor sao amo phusfuso, mane bronchi. Doctor ni mote khlai bithi charikha, nam narikha dui bar, tin bar moto. Ani kok bujia khu norok takhuk. Ang jeta sana naima khe doctor nairikha, jotono naikha. Kintu mo borokni mo bemar wngkha, o bemarni bumung le nwng saida man. Jodi saimaya hingke, thik ase, hingke amo tamo bemar wngkha amo saimana nango. Saimana nangkhai, hingke chikitsa ang oro tabuk oro tongtwi phano sahorma kamo, kintu bini bemar tamo wngkha, 1.5 bosor dhore jehetu amtwi wngwi tongo, amo se saimana nango. Kintu aswk kunu uanana kwrwi, jehetu bo asa khaio, joto din par wngo aswkno bini amo hamwi thangnai hinwi ang kha khaio. Tamni hwnle immunity power aste aste amo grow wngnai, hamwi thanai. Aswk uanana kwrwi. Sharirik shokti kom ni haida. Tamo? Sharirik shokti kom. Sharirik shokti mane amo immunity ni upor bo abo nirbhor khaio, kintu bini immunity ta chwrai phuru to immunity rok ta kisa kom wng ble. Immunity mane protirod khomota haida. Au, au, au. Hingke amo joto toro hingke amo bangwi thang bwla. Ka somoi ka onek rog no amo apna apni no hamwi thang ta. Ani mote khe bini sas naleo kisa gondogol hai ma tongnai. Hingke amo takhuk a kok no no ang thaching saka. Abo haino karon bini abo pher pher khe bung twi mang hama mana thata. Prai thanda nangkhe kisa bario. A kok no saka, norok to saka, koyekbar no. A kok no saka, bini a rog bemar tamo wngwi tongkha, amo sai se maya kho hwnkhe, amo chikitsa khai tongya. Hwnkhe amo sai manani no hwnkhe nwng, mane higher institution o thangwi nwng amo test rok ma khainai. Hwnkhe pediatrician bai malaiwi amo test khariwi ontoto chikitsa tam khainani amo nwng pogwi thangra di. Tam bemar wngkha amo se chwng sai mana chesta khaigra di. A kok se ang sama kok khai. Bujikha? Hambai. Belai hambai. Belai hambai takhuk, chwng bai kwrwngmani bagwi. Takhuk no simi simi ya, mane ani samani je tinini je kok khai, jesa bemar phano manwi tongthu bo, TB phano mankha, cancer phano mankha, even HIV, AIDS phano mankha. Tabo HIV manjak rokni bo chikitsa tongo. Chikitsa tongo mane hamwi thangnani chikitsa ya, kintu bini immunity power no teibo bangriwi bono teibo din kolok khe thangri tonnani. Amo no ta. Hwnkhe amo HIV manjak kheno bo thwi thangkha, thwi thangsinai khana no amtwi ya bwle. Amtwi ya, oh. Nwng cancer manjagwi, cancer ni bo onek borok thwiya bo tongo. Nwng jodi amno stage swkango manjagwi thangkhe. Kintu nwng je cancer manjak amo to nwng sai mana nango nai bwle. Oh, proper diagnosis. A kokno ta thing takhuk nang bujok mai yang tongo je tamo wngkha bo to 5.5 bosor chwrai bo 1.5 bosor duriya a je phe phe wngwi tongmani bo doctor no bo thangkha, bithi bo charikha. Kintu tamo wngkha to saimaya kho. Khe tamo wngkha romdi a kokno ang sao bo romdi tabuk romdi aro bini na bronchiectasis wngkha, ba chronic bronchitis wngkha, hini phano ano sakai, amoni ang chikitsa satok komo. Aw, hingke sir, o jora haino hai kaisa kokduk bai kwrwng le chwng. Lamsogo, hello, sak ham pandao, hello, sabo wngkha? Chwng Telamura ni, chini para hwnkhe Telamura. Lamsogo, hello, sak ham pandao, bukhuk tamo swngna muchung swngdi. Iko, sak hamyani bagwi ang swngna muchungmani sir, nini aro. Aw, swngdi. Iko, sak dukhlaio, yakung yak dukhlaio, bohok rok. Saboni? Bukhuk nini da? Ani bwsaini. Oh. Acha. Swtwi bo, swtwi ya kaham khe. Alo waisa rok se swtwi o. Boyos bwswk wngkha takhukni? 60 bosor. 60 bosor. Hwnkhe kok khe, bukhuk 60 bosorni borok jokhon dukhlai khe, a bemar no nwng aswk halka babe ta nahadi. Amo ani ekta message. Second message khai abo jehetu dukhlaima karon, oro tongthotwi ang ja bujima khai bini nichoi kidney o kisa problem tongmani chance tongo. Ebong bo dukhlaimani yakungo jemon dukhlainai, bini mwkhang bo bini dukhlainai, mokol rok dukhlainai, amo kintu khub bisi lokkon hamtaiya. Do, hwnkhe bo jehetu nwng saka je bo swtwi bo kaham khe swtwiya, mane bini kidney o kisa problem tongo, a kidney se tabuk test khaina nangnai. Kidney thik thik ta. Test khlaijak si, test wngkha. O thangwi GB o dui bar thangkha. Waisa 13 din, waisa 12 din tongkha. GB o. Hwnkhe tam saba borok le? Tei borok hwnkhe kidney kisa 1 point hinwi sao. Tamo? kidney ni 1 point wngkha hinwi sao ta. Kidney ni 1 point mane amo kidney ni creatinine level no da sa? Thwini. Twi bo chwng porikha khaikha, hwnkhe tei wngkho bebak khlaibaikha sonography, twi porikha. Hwnkhe akon borok doctor rok bithi rok swi rikha na ble? Swi ri phano o bithi bai hamya, tabuk chwng hwnkhe bini dui bar thangwi tongwi nogo 2 mas kaphaikha. Hwnkhe takhuk nwng, amo hwnkhe taisa nwng GB ma phaijaknai. Amo GB o tabuk ang saimanya nwng sabai malaikha. GB o kidney ni doctor hinwi specialist ni super specialist tongo, nephrologist hinamo. Nwng hoito a nephrologist bai mada malaikha, I have doubt. Nwng a nephrologist bai thang se malai di. Do, nephrologist kidney ni doctor hinwi no alada tongo dui jona. Chini GB hospital o borok specialist ya, borok super specialist. Hwnkhe borok bai thangwi kisa malai di. Tai ta. Medicine doctor bai malai. Amo medicine ni kok saya, medicine ni kok ya, amo khai specialist. Do, specialist bai super specialist ni kisa parthokyo tongo. Super specialist kidney doctor tongo, bono chwng nephrologist hino, bo bai thangwi kisa malai di, hwnkhe asa khaio bono no kaham khai tibano. Bo GB ni GB sakham nogo tongo. Super speciality block hinamno, aro thangwi malai di. Abo duro da? Super speciality block GB hospital, Kunjabon, Agartala. Do, super speciality block, nangkhe department khe Department of Nephrology. Do? A medicine department ya, bujikha? Bo bai mal di. Kintu nini amo, nini bwsaini 60 bosorni kidney ni definitely problem tongo, aswk jora tei ang saiman taro tongtwi. Hwnkhe aboni bagwi nwng tabuk kidney bo position o tong, amo se saimana nangnai. Do, amo khe belai damage wng thangjak na, tamo wng tong, amo khe mane kidney function thik thik da khai khaiya, hwnkhe bini koyekta basic test ma khainai, o je thaching nwng sana naimani ang bujikha, creatinine level nwng naina nangnai. Creatinine level jehetu chwla ba bo at least 1.5 rokni bisi thana uchit ya. Hwnkhe erpore urea ni test ma khainai, erpore uric acid ni test ma khainai, ei amorok test ma khainai ta. Amo test khaimani bisingtwi khe bai creatinine clearance, amorok khaimani bisingtwi khe nini kidney bwswk jora tei function khai tongkho, amo chwng sai manta. Hwnkhe amoni onujayi nono bithi rinai ta. Ar jodi kidney kaham khe function khaiya hwnkhe, aphuru dialysis rokni kokrok chinta ma khai tai. Belai belai ni hambai, bukhukno chwng bai kwrwngmani bagwi. Hwnkhe sir no bo belai belai kheno hambai, chini oro phai manjak phaikha, tei TB no tei tini chini naitongnai takhuk bukhuk songrokno aswk kok kaham kaham sai khna rwkha. Phaini salo haino haino no teisa chini panda rogo manan hwnwi kha khlaio. Belai belai kheno hambai. Hambai. Hwnkhe khajani takhuk tei bukhuk song, tinini bagwi panda aswkno tamni hwnmale chini thani jora kwrwikha, chwng jora bai yakung yak khajak haini bagwi kha khlaio chini o pandani bisingtwi TB tamo norok saimankha na tei bahai khe katwi tongnani nang aborok saimankha na. Hwnkhe phainai salo haino hai norok bai malainani kok rwui nai tinini panda orono mwthakjago, jotono no khulumkha, hor kaham. Khulumkha.